Dah. Hari ini saya mau ribut lagi. Hari ini saya mau review produk untuk kulit wajah. Hello, the skin you are in. Buka dulu ya. Love the Skin dari Prescription. Jadi ini produk dari Prescription dan ini dia vendornya ya, adik kakak orang Belanda. Jadi dia itu meracik-racik produk sendiri ya. Kayak di Indonesia juga banyak ya racik-racik ya, dokter-dokter gitu ya. Nanti saya kasih lihat isinya apa aja. Oke saudara-saudara, jadi ini produk dari Prescription ya. Saya pilih produk ini karena muka saya kusam, jadi dikasih resepnya ini ya. Jadi ini produknya kayak resep dari dokter, tapi ini bukan dari dokter. Jadi pengalaman dari dua perempuan ini ya, adik kakak ya. Ini dia ya, produk untuk muka kusam seperti saya ya. Dikasih pipet buat ngambil cairannya ya. Terus dikasih resepnya, cara pakainya ya. Jadi ini setiap malam dan setiap pagi muka kita dibersihin pakai cleanser. Pakai ini saudara-saudara. Pakai ini, nanti ada videonya ya. Pembersih ini dicampur sama glikolik, katanya ya. Jadi pembersihnya dicampur glikolik. Kalau lihat di YouTube lain tuh ya, di site-nya ada caranya. Saya cuma ini punya saya sendiri ya. Dicampur 3 tetes aja katanya. Ini bisa seminggu 3 kali atau setiap hari ya. Itu katanya kalau malam. Jadi ini pembersih sama glikolik acid. Kemudian habis itu muka kita dikasih krem ya. Kalau malam habis dibersihin kasih krem. Kremnya ini namanya Edelweiss krem. Jadi pembersih sama dicampur glikolik ini kayak AHA ya. AHA itu untuk menghindari penuaan kulit. Ini namanya glycolic acid. Seperti untuk kulit yang nggak cepat keriput lah. Begitu katanya. Ini juga katanya krem untuk menghindari penuaan ya. Krim pelembab dari bunga Edelweiss. Jadi awet muda gitu ceritanya. Katanya sih begitu ya Edelweiss. Ini juga tiap hari, pakainya tiap malam ya. Yang krim Edelweiss krimnya atau moisturizer krimnya. Terus dia bilang lagi pakai retinol 2
2 malam pakai ini, pakai retinol 3 tetes aja. Retinol juga untuk menghindari penuaan ya, anti aging, terus bikin muka jadi gelap, jadi kinclong katanya begitu. Makanya nanti saya mau coba ya saudara-saudara, masih di dos. Terus bukan juga menghindari kulit keriput halus, udah mulai kan ya, biasanya umur 50-an ya. Terus lagi katanya pakai ini lagi, namanya Inca Inci. Ini modelnya kayak resep gitu ya saudara-saudara. Inca Inci oil, organic oil 2 tetes katanya begitu, 2-3 tetes. Dan terakhir ini apa nih terakhir ya, terakhir ini ascorbic acid 20%. Ini juga katanya 3 tetes dicampur krim ini kalau pagi katanya begitu ya. Jadi lucu ya, kayak kita ya, ini obat ya, konsumsi obat tapi untuk muka ya, obat untuk wajah begitu ya. Ini produk untuk kulit kusam atau bahasa Belandanya dovehout. Terus katanya kalau misalkan lupa caranya, suruh scan ini, suruh tempel di kaca terus scan gitu saudara-saudara. Di cara pakai ini juga ada di YouTube ya, di site-nya prescription. Nanti saya coba ya saudara-saudara. Sekarang saya baru unboxing aja ya.
Selamat pagi. Sekarang saya mau bersihin muka pakai produk ini lagi ya, karena di resepnya dibilang pagi sama malam. Sekarang pagi saya mau. Kalau malam ditambah satu cairan lagi ya. Nah sekarang pagi cuma ini aja ya. Bersihin mukanya cuma ini aja, nggak dicampur. Oke. Saya sambil ngacaan ini. Jadi kalau malam ditambah satu cairan lagi ya, 3 tetes. Ini bejendol nih, kayak bejendol gitu ya. Ini bentuknya kayak gel ya, sabun cair gitu. Jadi saya baru pakai ini baru sekali ini ya saudara-saudara. Gosok tambah air dikit. Kurang lebih 2 menit. Saya mau pakai handuk ini. Airnya sedikit anget ya, nanti handuk. Jadi kalau pagi cuman cleansernya aja ya, nggak dicampur sama cairan yang satunya, nggak dicampur sama glycolic acid. Kalau malam baru dicampur 3 tetes glycolic acid 10%. Susah ngomongnya ya. Jadi kalau pagi ini aja. Terus udah bersih, tunggu agak kering ya, atau pakai tisu boleh. Pakai tisu. Terus mereka bilang pakai krim lagi, krim malamnya, bukan krim malam, krim yang kemarin juga dipakai untuk malamnya. Namanya Vegan Facial Cream. Vegan Facial Cream ya. Gitu ya saudara-saudara. Terus dicampur 3 tetes ascorbic acid 20%. Dicampur ini 3 tetes ya. Ascorbic acid. Jadi ini kayak vitamin C katanya. Vitamin C ya. Ini juga baru sekali saya pakai ya saudara-saudara. Harus pakai pipet ya. Pipet katanya 3 tetes juga. Jadi saya pertama kremnya. Nah, tempat saya kecil masuknya. Terus 3 tetes. Bentar ya. 1, 2, 3. Digituin. Lu oles ke wajah, nggak usah tebel-tebel katanya ya. Ini vitamin C katanya.
baru mau pakai foundation apa mau pakai bedak, alas bedak. Ini tipis-tipis aja saudara-saudara ya. Ini gak ada baunya, nggak harum gitu saudara-saudara ya. Kalau pagi itu aja, nanti malam lagi pakai krim lagi ya, tapi bersihin dulu gitu. Ini pagi begini aja ya. Cleanser kayak gel, terus sama krem, sama 3 tetes ascorbic acid 20%, 3 tetes. Gitu. Sekian cerita hari ini, nanti lanjut lagi ya.